Assalamualaikum syedara. Dua anggota TNI naik pangkat usai menurunkan bendera bulan bintang nibak 15 Agustus operasi di Banda Aceh. Nyan na kalon syedara meutuah. Jadi ureuëng droeneuh bagi anggota TNI nyoe peureulée pangkat jak u Aceh. Jak u Aceh. Peutreun bendera, teukeudi dipék bendera lom keue, dipeutreun. Meunyoe ka neupeutreun bendera mantong buleuen, jeuet pangkat nyoe. Mangat that pita pangkat Banda Aceh. Nyoe jameun, nyoe masa konflik, bloh-bloh ureuëng Aceh, woe rumoh ék pangkat. Ha, inoe hana lé konflik, teukeudi ureuëng Aceh peuék bendera, jipeutreun, ék pangkat. Nyan dum yum geutanyoe bansa Aceh. Padahai acara baroesa, nyang peurtama, tazikir, meudoa bersama nyang ka geupeugét lé ulama watée nyan dan rakyat Aceh, meudoa keupada syuhada dan geumeudoa keupada peumimpin-peumimpin geutanyoe, keu peujabat-peujabat nyang zalem di ateueh rhueng bumoe Aceh, peuhanco watée nyan. Nyan nyang peurtama tapeugah. Nyang keudua, geupeugah lé ulama na orasi bacut. Orasi na padum-padum boh high point watée nyan nyang geusampaikan keupada geutanyoe rakyat Aceh. Bahwasan jih Aceh uroe nyoe 21 thon ka damé, mantong jipeungeut lé awaknyan. Bahkan uroe nyoe nyang peungeut geutanyoe uroe nyoe kon meubada awaknyan mantong. Troh ureuëng-ureuëng lam nanggroe geutanyoe, ureuëng-ureuëng nyang sajan geutanyoe, peungeut geutanyoe nyoe. Maka geupeugahlah orasi bacut. Bék sampoe ureuëng Aceh keunong peungeut sabe. Maka na hai lom daripada ulama-ulama dan teungku Aceh, sultan-sultan nyang ka meusapat keunan bak tanggai 15 Agustus, geupeugah, geusampoe keu mandum rakyat Aceh, geutanyoe meusaboh droe deungon ulama. Kiban nyang kheun ulama, bak geukheun ulama geurak, rakyat Aceh wajéb geurak. Nyang geukheun ulama bék geurak, geutanyoe Aceh bék geurak. Meunan cit watée keujadian di Banda Aceh teumpat 15 Agustus nyan, lheueh orasi jipék bendera mantong buleuen. Keunan lah teujadi keurucuhan. Na nyang beukah ulée ureuëng geutanyoe. Na info watée nyan na idrop. Na nyang meuninggai beukah. Maka uroe nyoe rakyat Aceh, memang hana tem tadeungoe haba ulama nyang keu lagée nyan contoh. Padahai ulama nyang na padub droe na geupeugah dalam orasi, bék peuék bendera ilée. Han geubi peuék bendera ilée, teungoh orasi, teungoh geupeugah haba ulama ka tapeuék bendera aju. Na peudeh bék tapeuék ilée. Ka han jeuet peuék, bék peuék ilée. Bah habéh geupeugah haba lé ureuëng nyoe, eunteuk tapeuék. Bah habéh acara, tapeuék aju. Padahai sigohlom acara nyan ka lheueh geubeuet Yasin. Yasin Fadilah. Ha, geubaca wa qul ya. Maka hana geudeungoe haba ulama watée nyan, jibalek ateueh droe geuh. Musibah ateueh droe rakyat Aceh watée nyan. Maka nyoe nyan aksi-aksi ukeue lom orasi, tadeungoe peunutoh ulama supaya bék jeuet keureubeuen geutanyoe rakyat Aceh. Ya, meunan syedara. Hana kalon. Nyoe nyang peureulée neupeugah keupada aparat keamanan. Bah pih ureuëng droeneuh ék pangkat watée neupoh rakyat Aceh, watée neupeutreun bendera rakyat Aceh, teutapi neujaga rakyat Aceh. Leubeh-leubeh lom ureuëng droeneuh dari ureuëng Aceh neujeuet keu anggota TNI, polisi, neujaga rakyat Aceh beukeuh. Sama-sama bansa. Rakyat Aceh kon separatis, kon pemberontak. Cuma rakyat Aceh uroe nyoe geulakée pertanggungjawaban nyang ka lheueh dimeujanji dalam butir MoU Helsinki di Finlandia, RI dan rakyat Aceh. Tapi sampoe uroe nyoe 21 thon damé, peue nyang akan dipeulaku lé awaknyan? Malahan uroe nyoe, bék lé tapeugah 70-30. Geutanyoe bék lé tapeugah ipuwoe 70 keunoe, meusiploh tan ipuwoe keu rakyat Aceh. Pajoh keudroe mandum. Meunan cit masalah lambang bendera geutanyoe. Dalam buku MoU Helsinki nyan, geutanyoe wajéb na bendera, tapi uroe nyoe na? Hana. Mandum-mandum nyan geutanyoe ka dilanggar, ka jipeungeut. Maka bangkitlah ulama dan rakyat Aceh untuk peusaboh droe bak tanggai 15 Agustus thôn 2026. Tatem deungoe haba ulama kiban nyang geusampaikan. Keu nyang syedara meutuwah, peusampaian dari lôn, seumoga beujeuet manfaat. Assalamualaikum.